Duniya gagura asó de Bormar Arkani Rohingya bái boinain, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán elam nama loiyóre Rohingya báindor muúntu házir óiyi. Rohingya koumor bout dhoilla politician, héndilla organization ókkol, siyasotdar ókkol dekíleyó, ehón duniyar mazé Rohingya koumor politics gorédde, activist gorédde Rohingya báindor arekkán noiya nam duniyar muúntu neeli aiccé, Arkan Rohingya National Council, zibáre duniya gagurattú Rohingya ókkole miliyóre banaiyé dé endilla uggúa organization. Ibár elan nama ziyán duniyai mazé declare goijjé, e ziníssán Rohingya zubanor mazé tuáñra fúniba de, fúniyóre báf óibar kucíc goríba de, e hotálla e ziníssán Rohingya báindor muúntu pec gora zar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán bicí zoruri elan nama loi onorar muúntu házir óiyi. Aijjar elan nama yián eén uggúa thaimor mazé neeli aiccé, ze thaimor mazé fura Rohingya koumor hálot bicí nazuk, beca bicí perecani ar kulkinara nái. Ar elan nama yián eén uggúa thaimor mazé neeli aiccé, ze thaimor mazé Rohingyar mosala yián ekkán keén goillé hól gora zaibou, ar honó rasta asé né hól goríbar. Ek dáhottú fura koume zendilla sual híyan foida goijjé, ar ek dáhottú héndilla Bangladecór hókumot óite loi alomi somaj ó yián loi beca bicí perecanit asé. Sual yiánoré muúntu rakí bout mac foijjonto kucíc ar mehénnot gorí baade hodún Rohingya lidar ókkole mili zuli hár elakattú Rohingya somajor nomainda ókkoloré loi, elómdar ókkoloré loi, nojuwan morottún mailafuaindóre uddá cámil gorí, ar rifuji kempottú murubbi ókkol, elómdar ókkoloré uddá loi, beca bicí solla mocwara ar mehénnot gorí baade Rohingya koumor azadi ar hókolla buli ziyán gora fore híyan goríbolla uggúa ettefaki tonzim kaim goijjé. Tonzim híbaye ekkán elan nama niyolaiyé, ziyán Inglis zuban óite loi Barmis, Bangla ar Urdur mazé yó torjuma gora giyé. Elan nama híyanoré Rohingya zubanor mazé yó húbuhú torjuma gora zar. Híyanor torjuma óiye dé, aijja roibar, Julai macor 13 tarík 2025. Tonzim híbar nam óiye dé Arakan Rohingya National Council, baittan mazé ARNC buli hoó, Barmisor mazé Arakan Rohingya Amyotha Kongsi, Banglar mazé Arakan Rohingya Jatiyo Poricód. Ekkán tuariki ar bout din lóti óiye Rohingya ókkolor acá ar ummitoré muúmikká torki goríbolla buli fura duniyar Rohingya lidar ókkole Arakan Rohingya National Council, ARNC namor tonzim ibáre kanuni touror uore elan goijjé. E noiya siyasi edara ibáye Rohingya ókkole ziyán hítarar hókolla buli mehénnot gorér híin óite loi Rohingyare Arkanor asóli koum hísafe mani luwa ar Arkanor siyasi nomainda hísafe híssa lonor mazé yián ekkán bicí aham milestone hísafe ham goríbo. ARNC óiye dé endilla uggúa tonzim, zibár mazé Bormar bútottu Rohingya somajor nomainda óite loi rifuji kempottú nomainda ókkol ar fura duniyaittú Rohingya nomainda ókkolor uddá loi beca bicí mojbutor sáñte boinné dé uggúa ettefaki tonzim. Rohingya ókkolor siyasotdar ókkolor uddá loi activist, yani hórkot goróiya ókkol, somajor nomainda ókkol, rifuji kempor nomainda ókkol, ar fura duniyair Rohingya tonzim ókkolottún nomainda ókkolor uddá loi korib 2 bosór foijjonto mehénnot ar solla mocwara gorí baade ARNC tonzim ibá boinné. Ham yián boni aibólla buli cuppe cuppe goillé yó, lekin bout dec ókkolor mazé mehénnot ín jari asíl. Yián goríbar moksód óiye dé, bout bosór lóti óiye Rohingya koumor naettefaki ar báñgi tukura tukura ói giyói dé híinoré mukabela gorí baade koume saádde héndilla uggúa siyasi ettefaki awaz loi muúmikká zaibolla buli tonzim ibáre kaim gorón. Ziyánor cóppon aijja hákikot óiye. ARNC tonzim ibáye Bormar bútottún Rohingya nomainda ókkolor uddá loi rifuji kempottú becíssa lidar ókkoloré baárkulor decór Rohingya nomainda ókkolor uddá loi ekkán zobordós ettefaki platform mazé ainné, zere 40 zon CEC, yani Central Executive Members, ar 60 zon CC, yani Central Committee Members ókkol asé, zaáte bout ibár mazé hár tobkar manúic ókkoloré cámil goijjé hoódde cis híyanoré fakka goijjé. Nomainda ókkolor kaunsil ibáre mojbut goríbolla buli korib hár ekkán Arkanor thaunottú nomainda ókkoloré cámil goijjé. Ar ARNC tonzim ibáttun yiáno wada asé dé, hítarar zibá ala tobkar cura kaunsil asé, híbare aró doóñr goríbolla buli ar beggún cámil ói fare fán fura Rohingya somajor mazé beggúnor fúañre taalukat gorí kucíc jari rakíbo. Ar kaunsil ibá kaim goríbar aró ekkán moksód óiye dé, aijja 30-40 bosór lóti ziín Rohingya koumor uore dóilla bodóilla zai zulúm ókkol gorí aiyér, ar hítararé honómikká zaga noder, híssa loito noder, hítararé hítarar hókkottún mahárum gorí raikké, yahá tok ke Rohingyar nam nicána uddá musí felibálla ziyán kucíc gorér, híyanor mukabelar mazé yián ekkán síyasi juaf hísafe ahám ham goríbou. Rohingya koumor uore ziín zai zulúm ar nainsáfi ókkol jari raikkíl, híin 2017 cónor mazé ai jenosaid, yáni kotole am hísafe mochúr óiye, ziín hóram Mok ókkol uddá miliyaré Bormar zalem militariye goijjé. Ehónor thaimor mazé zibá Mok bagi hátiyaror tonzim Arkan Armi asé, híbaye Arkanor beci híssa elaka ókkol kobza goijjé. Ar bekusur Rohingya ókkolóre basi basi ziín berahámotir sáñte zai zulúm ókkol gorér, kotole am gorér, ar hítarar gór duar furat di féler, hítarar zobinottú niyolai der, híin ehóno jari asé. Ziínor zoriya hálot din boi din bicí nazuk ói aiyér. Gelde bosóro Butidong thaunor mazé Mok bagi Arkan Armiye becá beci Rohingya koumor gór ókkol furat di sái goijjé. Ar Rohingya ókkolór dón doulot ókkol hári loi féille. Ar Mongdu ar Butidong thaunor mazé hoek dazon Rohingyar fara ókkol dóngco gorí diyé. Endilla sóhi fakka hóbor ókkol asé dé, bekusur Rohingya ókkolóre bolazuri dóri loi zai baade zai zulúm ókkol gorí dahaiti goijjé, besahára goijjé, hítarar zedún dón doulot ókkol asé, híin beggún hári loi féille. Ziínor zoriya korib 1.5 lak foijjonto Rohingya ókkolóttun Bangladecót dái zagói foijjé. Zere bodhar ar doijja bái Bangladecór hékkule zaibar foñtór mazé házar házar Rohingya ókkol zanor hótara hálotot foijjíl. Mok bagi AA ye elaka ókkol kobza gorér lóti 2500-or uore Rohingya ókkolóre kotol goijjé. Ar zitara ehóno Arkanor bútore honó dóilla zane basi asé, hítara hefazoti sára zanor hótara hálotot asé. Ar hítara honómikká aza gorí nofarónor zoriya hána fani loi becá beci tokolifór hálotot din guzara gorér. Ehón Arkanor mazé ziín AA r matahátot mamela ókkol ór, híin kisimor kisimor torika loi jenosaid, yáni kotole am sára ar kissú noó. Rohingya ókkolór zaga zobin hári loi fura koumoré decóttu niyolai dibor akéri hodom loiyé. Ehón Rohingya koume ziyán mukabela gorér, híyan ekkán sirif insaniyoti mosala loi mukabela gorér dé noó, bolke hítarar nosol hótom goríbar ekkán dómki loi mukabela gorér. ARNC ye alomi somajor ekkán bicí zoruri hodom loibor ar hítarar ziyán ahlaki soccai zimmadari asé, híyanoré ujutot aníbar aros goijjé. ARNC ziín hamor moksód ókkol asé híin óibodé, ek nomborot mazé Rohingya ókkolór uggúa síyasi ettefaki awaz loi ham gorón. Dui nombor, házar bosór lóti Rohingya ókkolór ziyán ekkán tuariki sinno asé, híyanoré wafes uddár gorón ar hefazot gorón. Bormar Arkanor mazé Rohingya koumor ziyán furafuri decótta hók asé, híyanoré ujutot anón. Tin nombor, Rohingya ókkol zaáñte furafuri hók loi hefazoti ar izzotor sáñte hítarar wotónot wafes zai fare fán sófaroti ham ókkol gorón. Ar yiánor mazé hítarar hefazotire fakka goríbolla alomi somajoré todaroki gorabon. Sair nombor, Bormar mazé uggúa federal hókumot kaim gorónor mazé zedún boirók ókkol óibo, híinor mazé cámil ón. Hér bútore zedún stekholdar ókkol asé, yáni decólla ham gorédde, koumolla nomainda gorédde síyasotdar ókkol asé, zendilla niki Mogor somajor lidar ókkol, Bormar Democratic Force ókkol, Arkan Armi óite loi, héndilla aró dusára nomainda ókkolor fúañre cámil ói mocuwarar boirók ókkol gorón. Fañs nombor, Bormar militari ar Arkan Armiye ziín Rohingyare hótom goríbolla jenosaid goijjé, híinoré muhálifi gorí mamela híanoré tulí dóron. Só nombor, alomi somajor foram ókkolor mazé ziín mitin ókkol óibo, híinor mazé Rohingya koumolla nomainda gorón. Zendilla niki UN or mitin ókkolor mazé zai, héndilla OIC mitin ókkolor mazé, ASEAN or boirók ókkolor mazé, European Council or mitin ókkolor mazé, ar héndilla aró dusára boirók ókkolor mazé cámil ói nomainda gorón. ARNC ibá boni aiyónor zoriya tonzim híbar lidar ókkole endilla ekkán kiliyar foigam dedde, Rohingya koumor mosola yiánor mazé cup mari tákon ar hítararé inkar gorón hoódde wokto híba ar nái. Aijja lóti Rohingyar awaz fúnibo. ARNC ye alomi somajode loi elakayi hókumot ar insaniyoti zedún tonzim ókkol, edara ókkol asé, híin beggúnore ARNC tonzim ibáre Rohingya ókkolor uggúa kanuni síyasi nomainda ókkolor tonzim hísafe mani loi ARNC r fúañre milizuli ham goríbor aros goijjé. Aijja lóti kaunsil ibáye Rohingyar ettefakire saádde ar Rohingya koumor insáf saádde zedún manúic ókkol asé, tonzim ókkol asé, híin beggúnore cámil goríbolla uggúa zobordos hórkot goríbor hodom loibo. Ham yiánor mazé nomainda goríbo de híba óiye de Global Rohingya Coordination buli hoi zibá uggúa tim asé híbaye, zaáte hár elakattú hár tobkar manúic ókkol ekku fúañre cámil ói fare fán. Ar zimmadari yíanor mazé zaáte cóccai táke, híanoré kaunsil ibáye fakka goríbo. ANC ye zeddún ettefakir torikaré biccác goré dé manúic ókkol asé, hítararé uddá loi Rohingya koumor insáf saádde, hítara Rohingya koumor izzotor hókolla kucíc goré dé hítara beggúnoré estebal goijjé. Bála niyot loi zítara ek dhoilla moksód hásil goríbolla ham gorér, ANC ye honó hálotot hítarar muhálifi nogoríbo. Bolke híanor bodolor mazé ekzonor fisali arekzon noforí beggúnor fúañre milizuli ham goríbolla saár. ANC ye na ettefakir bodolor mazé ettefakore saá. ANC ye zedún Rohingya lidar ókkol asé, hítara óite loi nojuwan morotfuain mailafuain, alem ulama, decór baárkule zedún Rohingya ókkol asé, hítara beggúnoré kucíc yíanor mazé cámil óibor aros goijjé. ANC ye ze honó hálotor mazé boirók gorí solla mocuwara goríbolla toiyar asé. Ar Rohingyar insáf kaim goríbolla erada asé. Arkanor mazé Rohingya óite loi zedún koum ókkol asé, hín beggúnolla ekkán cánti mahól foida goríbor ANC ttu wada asé. Ibá endilla uggúa tonzim, ze thaimor mazé ANC r elannama yíanor zoriya Rohingya koumor hók óite loi izzot kodor wafes faibolla, Rohingya koumor siyasi mustokboloré wafes toiyar gorónor mazé ekkán bicí ahám hodom loibó. Rohingya koum hoódde íba Arkanor uggúa asóli koum, ze zagar mazé hítara házar bosór lóti táki aiyér, ziyánor honó tuariki sabut nái. Rohingya hoódde hín hoó házar bosór lóti zaga híanot asé hoódde hían. Rohingyar hañsé cóccai hákikot yían foóñsai dibolla ANC ye wada gorí zimma loiyé. Elannama yíanor babote honó sual táile, aró kissú malumat zainto mone hoilé, meherbani gorí nisor namar kontek nombor ókkolor mazé taalukat goró. Tonking, United Kingdom, híbar fon nombor óilde +447888714866. Nesenluing, Germany, híbar fon nombor óilde +491766213938. Kamal Hussain, Bangladesh, híbar fon nombor óilde +880184487793 9. Muhammad Furkan, Bangladesh, híbar fon nombor óilde +880185484908 9. Hairul Amin, Norway, híbar fon nombor óilde +4792428989. Daktor Abdul Hamid, United States, híbar fon nombor óilde +1414335283 5. Anuar Arkani, Canada, híbar fon nombor óilde +1519781380 0. Samsul Sanyu, New Zealand, híbar fon nombor óilde +61414713212. Beggúnoré cúkuriya.